Okurugiirira aha bakugu omu by'amagara nikigambwa ngu oburwaire bwa Mpox bukasibuka omu nkyende ngu bwija nibukwata abantu burikurabira omu bikorwa by'omubonano. Mpox n'obugwire obw'omubiri obw'okushanga omuntu yaagira ebiheere bihango aha mubiri nibikunda ahantu aharikutagata munonga, ebicweka omu kwahwa n'omu bicweka by'ekihama eby'abashaija n'abakyara. Bamwe ababigwireho nibabimanya ninga obundi babatebiizeho oku endwara egi erikuteganisa abantu. Omu nsi ezituheriire nka za Congo nibarya enkyende so abo abakongo baija bavugire ebimotoka byabo bahika aha Lyantonde nitumanya hariho abokweguza yayegaita n'omwishiki waitu n'omukazi naaza kumusigiraho oburwaire. Oburwaire nibukira kuraba omu kwegaita. Ahabwa disiturikiti egi abarwaire Mpox babaire bahika igana kwonka bariyo nibakyendeera ahabw'abashaho okukora ogwabo. Abantu nyamwingi baizire aha izooba rya nyomwazyo n'eri izooba nibakiija kandi bajanjabwa gye. Tihaine orikwetomboita, abashaho bariho, emibazi eriho, obujanjabi niburungi munonga. Mbwenu nindeeba mpereza emibazi ebindi endiijo emibazi yaaba banyongyera ngarukye omu irwariro ngitungire owaitu omu irwariro. Aha haabaho okushomesibwa okw'eby'obuyonjo n'okukingira ezindi ndwara na munonga ez'amaino. Tulina emboozi oba endowooza zaffe eno mukyalo, mubyalo byaffe nti abaana bwebaba nga bakozesa nnyo sweets oba zi biscuits bavamu okulwala amannyo, kituufu oba nedda? Eyonoona amannyo kuba obubuka obwo bwagala nnyo ebiwoomerera ebyo kyekizibu kyokka ku bubuka bwona bwetulina obuli mu mibiri gyaffe kasita kalya nga kireeta obuzibu. Endwara enyingi ezakyeberwa n'okujanjabwa harimu kansa, omushwija, akakonko, ebinyoro n'ezindi ndwara z'omutaano. Gashakwa Sunday William.